Di langét na bintang timu. Di likot bintang hu na bintang takat. Nyang malem bak Google bèk takheun teungku. Beudan en com u, itamong kitab. Kitab na en com. Akhadzal insanu hazzan wafiran minal fiqhi. Yanbaghi alla yaqtasira 'alal fiqhi, walakin yanzuru fi ilmi zuhdi wal hikmati, wa fi kalamil akhirati, wa fi syama'ili shalihin. Dan apabila telah dicok, diraih oleh manusia akan bahagian yang sempurna daripada ilmu fikih, sepatutnyalah bahwa bèk disimpan dia, yaitu manusia nyoe, di ateueh fikih mantong. Walakin, tetapi, dipike ianya insan pada ilmu zuhud dan ilmu hikmah dan pada kalam akhirat dan fi syama'ili shalihin, pada karakter-karakter ureueng saleh. Nyan ka. Apabila lé geutanyoe ka mantap hati ka. Ka beureh. Ha? Oh, ka na ijazah. Ka lheueh ijazah. Ha? Ka menguasai. Ka mantap. Nyan dak bèk tapeumada ngon fikih kurang. Sebab fikih bèk mada nyan macam-macam. Nyan bèk tatuleng di keudè laén. Nyan lu tatuleng. Ha, tak lu. Ha? Kan na makna nazar ni. Ha? Wa fihi nazrun. Dia kata, padanya itu na nazar. Na beli apa? Beli apa? Padahai na koreksi. Nyan na koreksi gob, na jubatan gob. Jadi, nyoe sinoe kiban, apabila geutanyoe memang ka mahir, ka pakar, ka beutôi-beutôi geutanyoe menguasai fikih, nyoe bèk tasimpan meunan, bèk tapeumada nyan. Kiban cit, guna tapike teuntang ileumèe zuhud. Ha? Kiban cara zahid geutanyoe. Nyan, ya. Zuhud. Dan payah ileumèe hikmah. Ileumèe hikmah. Bukan istilah zuhud. Bukan istilah bak warong kuliah, bukan. Filosofi. Filosofi. Ileumèe filsafat, hikmah. Ileumèe filsafat, teologis. Beujeuet-beujeuet di sini. Ileumèe-ileumèe nyan. Macam filsafat kan, teologi kan, lanjut. Itu lagèe mantek. Nyan mantek, geutanyoe meurunoe pun ka lheueh nyan, nyan pun ka geuseukai. Hana lé logika-logika Yunani nyan, hana lé nyan. Nyan uku jeuet meurunoe. Kan? Nyan ka. Meurunoe ileumèe nyan. Ileumèe hikmah. Wa fi kalamil akhirati, dan pada kalam akhirat. Meurunoe tasawuf lah. Nah, meurunoe juga tasawuf. Nah, wa fi syama'il shalihin, dan pada bermacam-macam karakter ureueng saleh. Baca sejarah aulia, ureueng leubeh. Baca. Tapelajari kiban kehidupan gobnyan. Kiban misi, kiban perjalanan hidup gobnyan dalam mengembara, mengembangkan agama. Ija idéh Yaman keunoe. Ija u Aceh, lagèe trok Pasai. Trok Pasai. Trok Pasai ka tuwoe lôn nyan. Gobnyan dari Yaman. Dari Yaman ija u Pasai. Jadi ulôn seumôi. Dari Pasai neubeurangkat idéh u Thailand. Nyang contoh Patani, dari Patani ilée contoh kata nyoe. Inan lah, lôn ka lôn jak peugah. Dubai ka rombongan. Ureueng pasai dua kali. Jadi, trok itu. Raja nyan sakét ureueng muda. Ya, kan? Jadi, raja nyan sakét kulét. Hai nyang ubah na kulét. Nyang itu payah beujeuet ileumèe tabib. Ubah di teumpat lain. Teumpat lain. Puléh. Gaya tawar jasa péng. Terus hana péng. Hah? Nyoe puléh kiban? Hana péng tu péng. Kiban cit? Kan nyoe puléh itu asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, mufakar keluarga. Nyan udah. Puléh. Ha, dudoe ikat imortal lom. Lheueh puléh nyan ka imortal lom. Sakét lom. Nyang mubat hana puléh, hana puléh. Ha, nyang payah jak lom bak. Neukuban lom puléh, tu pasai puléh. Bah ilôn hana lhèe-lhèe goe, dua goe. Nyoe meunyoe sigoe teuk hana lé. Ha, tamong Islam raja. Dan bakat keluarga, tapi na aléh dua adoe, aléh adoe saboh abang sidroe nyang nyan. Pokok jih na dari keluarga besar raja nyan, nyan nyang jeuet tamong Islam. Nyan dari Yaman, jak u Pasè, dari Pasè, jak u Islam. Nyan kiban peurjalanan udép. Nyoe nyang hai tapike, nyoe keujeuet-jeuet basa Aceh. Nyan. Eh? Jeuet basa Aceh. Lagèe hana diri, dua goe tamong u Aceh. Tamong pun hana, hana teumbôh bak kerajaan. Teungoh berkembang wahdatul wujud. Watèe kamoe keuluwa, baru watèe. Itu lagèe trok Teungku di Amerika. Kan dari Baghdad. Eh? Dari Baghdad Amerika sama. Nyan bak meunyoe bak di Amerika nyan, di masa nyan, keu ureueng beuraleueng nyan, di masa kerajaan nyan. Tapi ilôn beuraleueng. Kiban cara hingga, kiban pun na satelit droe kadang. Na satelit. Na nyang teropong inoe. Nyan, teumasok nyan Syama'il Salihin. Eh? Tameurunoe. Kiban karakter-karakter ureueng nyang saleh. Eh? Biografi geuh nyan. Perjalanan dakwah geuh nyan. Kan beutôi dah. Kan beutôi. Nyang hana péng jijak u Medan jak ziarah makam. Lewat rumoh tajak lewat blang. Hana that meuhiro. Hana that meuhiro. Lagèe bacut ho lagèe bacut. Na daerah nyan jijak tulisan nyan, galak that tulisan cat tangan. Ata aléh ata mujah kuala, aléh ata arani. Nyang keudua, lagak ata odian lalu beutôi. Nyan peureulèe beutôi. Tapi bukan dia fikih lé. Ya, meunyoe fikih ka jeuet, laén huköm lé. Ka mangat. Apa-apa Quran ka mangat. Hah? Nah, ka. Fa innal insana idza ta'allamal fiqha wa lam yanzur fi ilmil fiqh. Maka bahwa sungguh manusia nyoe, apabila dimeurunoe nyang manusia akan fikih, dan hana berpikir nyang manusia pada ilmu zuhud. Fikih saja-saja nyan. Hana meukeusud berpikir kira-kira untuk mendalami ilmu. Teuntang zuhud. Fikih nyoe kan agak longgar-longgar laju jibacut. Nyoe rot tasawuf nyang hanjeuet. Ha, kan na kias, na tasawuf ni na kias-kias kan. Ha, kan? Apabila manusia nyoe meurunoe akan fikih, dan hana dipelajari ia, ha? Hana berpikir ia pada ilmu zuhud dan ilmu hikmah, qasa qalbuhu, niscaya batallah até, kreuhlah aténya si manusia. Batal até dia, kreuh até dia. Wa qalbul qasi ba'idun minallah. Bermula até ureuëng nyang kreuh, nyang batal, ha, kan? Itu jiôh ia daripada Allah. Hang kumah. Ha. Jadi dalami fikih lé, nyan baru keunoe. Nyang takalot tu. Ha. Beubeutôi-beutôi kalot. Nyan deuh hikmah. Meurumpok hikmah lam kalot. Ha? Si meurumpok. Na nyang teuseureh trok laju lam kalot. Itu teungoh nyan kah? Siap tawiri-wiri, lheueh tawiri, na nyoe meuhawa tu. Na nyang trok. Kanan tu. Ka trok ureuëng aju. Nyan, jeuet neutre ju. Tapi bék na kalot neutre ata nyan. Neukalot laju, neukalot laju, nyan laju, neuwirid, wirid, wirid ju. Teuna nyan lé Allah. Nyang teuseureh lam até geutanyoe. Nah. Ha. Meunyoe mursyid, antée takalot nyoe mursyid nyoe ka mantap, salah geutanyoe kheun, kontak bak mursyid. Ya. Nyan Abu Sulimum lagée nyan. Abu hana kalot. Cuma neutuléh. Ya, jok bak kama nyan. Nyan salah geukheun, keumeunang. Nyan salah wirid nyan. Peugah that. Tok-tok pintoe. Neupeugah lé Abu kon lhée goe tambahan, yue peutrok tujoh. Nyan. Nyang kontak. Nyan mursyid. Ya. Meunyoe hana meusoe-soe jeuet keu mursyid, geutanyoe ka lalang blang tatajo, ka lalang umong-umong gob, ka lalang umong gob takeumeukoh, hana geuteupeue nyan. Ha, ha? Ha, ente tapuwoe até, alhamdulillah, gét that até umong gata kali. Padahai dalam umong gob. Ya. Maka hana gampang untuk ureuëng jeuet keu mursyid. Ha? Ilôn hana patéh beurangkaho, ente peugah lé ureuëng. Tahu perjalanan udeb ilée. Peue mursyid? Mursyid peue ya? Ha? Bèk jak peungeuh geutanyoe. Ha? Ha. Mursyid nyoe ka hana sapeue pih hana meuikat ngon harta benda dunia. Nyoe jeuet keu mursyid, ban lipéh jayéh bak mata nyan hana peue tajih, berarti nyang keu hareukat nan. Peugah hakikat, ha? Padahai hareukat. Nyan cukup hayut tu. Ha? Bak babah hakikat, buet hareukat. Bak babah ibadat, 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 hana tuan peugah dayah nyoe untuk ibadat. Padahai hareukat. Lôn jak beuet Quran nyoe sebagai ibadat geutanyoe. Padahai hareukat. Seumeubeuet nyoe keu ibadat, bah hana ibi lagée tatarget lé geutanyoe, ka hana tajak seumeubeuet. Buat cit nyang ibadat. Ya? Ha, nyoe bak lahé ibadat nyang ubé buet hareukat, nyoe bahaya that. Peue sosoh keudeh. Iji rayeuk kayée, rayeuk lha, ubeuet kayée, ubeuet lha. Ha, eh? Geutanyoe meurôh nyan jén bak geutanyoe. Eh? Nyang ka murabi ka tingkat tinggi nyan, jén, jén tingkat tinggi tu. Godaan. Godaan. Ha, jadi bèk teupeungaruh geutanyoe. Tatre ureuëng hakikat ngon ibadat, ngon peue hakikat, peue hareukat, nyang keurenan tatre. Ha, tuan guru langkah aju meupadub geuh treuk keunoe. Iya, ya. Meusigoe bèk tajok mieng moto. Adak tajok bui pat. Meusigoe dari pat meusigoe. Hah? Ha, dari Saré keunoe. 10 ribèe keumie Honda. Dan tre gobnyan pu bit. Hai bèk geutanyoe sabe-sabe, tayue tre bak ureueng laén. Atra ka geupeugah droe al hana peuteupeue al. Al nyoe al jih ndreuk, ha? Al mursyid, padahai ka alkohol. Tatre yue nyan. Geujak. Meuteubiet bak babah, lôn tuan kon malaikat. Nyan. Lôn tuan kon malaikat. Oh, kon ureueng dong bak hakikat droeneuh. Ureueng dong bak syariat cit. Ha, kon syariat pi kon syariat. Nyang mita. Ha, ji meubiôh bèk meukeureuléng gata nyan dari sama buet. Meunyoe ka meukeureuléng biasa hantom target. Bèk meukeureuléng. Na ka keu na, hana ka keu Allahul Ghani. Allahul Karim. Nyoe ka tanyoe nyang neupumpa-pumpa lé Abon nyoe meunan, almarhum nyoe keuikhlasan seumeubeuet. Nyan Abon. Bèk meuharab. Sehingga Abon nyan hana teuleupah ngon murit. Nyan jak kunjong nyan neuba bak u, neuba bak limeng, neuba bak kruet, neuba bak bijéh, bijéh apa? Mamplam, neuba bijéh panah pulang. Pulang. Ha, beumandiri geutanyoe. Ha. Saboh aneuk tinaléh meugoe hanjeuet kureueng. Dua boh aneuk dua. Lhèe boh aneuk lhèe naléh. Pimpinan-pimpinan dayah camat ék moto, teungku ék moto. Bangunan pemerintah dua lantai, dayah dua lantai. Nyan cara Abon. Ha, Kupu. Ha, nyak mandiri tanyoe. Nyak mandiri tanyoe. Nyan peureulèe tateupeue cit. Teumasok lam syamailis salihin. Ha, ka. Jadi, ka, apabila lé ureueng nyoe até geubatat, kreueh, nyoe jiôh daripada Allah. Jiôh daripada Allah. Walau ta'allama min ilmin nujumi wal hikmati miqdara ma ya'rifu bihil hisaba, fala ba'sa bih. Jikalau dimeurunoe ia daripada ileumèe nujum dan ileumèe hikmah, akan kadar ma yang dapat dikenal ia dengan nyama akan hisab, eh? Akan hisab, maka tidak mengapa dengan nyama. Nyang tameurunoe ileumèe bintang. Na tameurunoe ileumèe bintang, ileumèe hikmah. Tameurunoe ileumèe bintang, tatu'oh hisab. Untuk tamong Ramadan, nyan kan peureulèe ileumèe falak, putra istilah bahasa inoe. Hah? Hah? Ka, ilmu kalam tauhid. Na, putra, ileumèe falak bahasa Arab, bahasa nyoe putra. Teologi bunoe. Antropologi. Ha, bèk salah-salah kheun. Na, gurèe lôn jameun, malam nyoe hana panyang lôn peugah haba, karena hana komunikasi ulèe. Hana komunikasi ulèe. Ka, dah pikir? Hana komunikasi ulèe. Hana komunikasi. Ha, bagian BP 2, bapak 2, bapak 3, BP 7, bapak bupati 7. Jameun na BP 7. Ha, yang terhormat, ha, bapak BP 7, ha, ketua BP 7, bapak bupati 7. Tu. Nyan ka. Tameurunoe ileumèe nujum nyoe, kadar nyang tatu'oh hisab. Kon piep rukok. Ileumèe perbintangan, bintang. Nyan hana peue-peue. Nyan mantong toleran, toleransi nan. Wala yazidu alaihi, dan bèk dileubèh nyang seurang di ateuehnya kadar nyan. Bèk lewat nyan lom. Iza ta'allama miqdara ma yahdi bihi ila amril qiblati wa amril hisabi. Ha. Dan bèk leubèh ia di ateuehnya apabila dimeurunoe ia akan kadar ma yang terpetunjuk, yang dapat terpetunjuk ia seorang dengan nyama kepada urusan kiblat dan urusan hisab. Nan mantong bèk leubèh. Nyoe ka tatu'oh ileumèe bintang, tameurunoe geutanyoe bak Bu Tanjong Bungong. Ha? Ileumèe falak. Ha, tatu'oh kiban pat iduek aki langèt. Ha? Nyoe lagée nyoe mata uroe, nyoe jeuem nyoe, nyoe keunoe arah jih. Ha, ha? Nyan jeuet. Kadar nyan mantong. Ha, bék tapeuleubeh. Ha? Bék tapeuleubeh. Nyan, wala yazidu alaihi, dan bék peuleubeh ia. Ka. Qala Allah Taala, neukheun lé Allah Taala, "Wa alamatin." Ha, nyan na sambung nyan laju peue? Dan Allah Taala nyoe neuciptakan tanda-tanda. Wa bin najmi, dan dengan bintang, bermula mereka itu, itu terpetunjuk mereka itu. Ya, ngon bintang nyoe jeuet keu peutunyok. Jeuet meuho arah jalan. Na bintang jih. Nyang ureuëng jak u laôt muphom. Syam ban ék bunoe, Syam geu-eu ju Syam. Antée geutreun treuk keu bintang nyan. Hana ho jak, hana. Meuseu geu-ék, meuseu sulah ideh Samalanga ideh. Bak Kuala Tanjungan, hinan, rab binéh Kuala Tanjungan, geu-ék u laôt. Antée geutreun hana u Kuala Samalanga. Sinan daerah nyan, geu-eu peudoman bak bintang. Nyan bintang takat geukheun. Hingga geukheun lé ureuëng tuha, geukheun na alek pantun nah. Kan, wah, pantun puta dakheun. Di langét na bintang timu. Ya, di likot bintang hu na bintang takat. Ya, bintang takat nyang peutunjuk. Nyang malem majalah ngon koran bék takheun teungku. Beuthat ék com bak u itamong kitab. Ya. Eh? Nyoe malem bak Google. Nyan bék takheun os. Ha, bék takheun syekh. Ya, syekh bokrop je takheun nyan. Ha, eh? Beuthat ék com u itamong kitab. Kitab na ék com u le mayang. Tapi peulajar ideh. Ini tadi bak Google tadi. Han, hai untuk meunoe cara kapuk bhôi nyan jeuet deh. Nyoe tapeugah bhôi, nyoe kiban muloh tusot tuleueng, beulideung meuculek mata. Nyan ta-eu ju bak YouTube deh. Nyoe kiban cara tarek tuleueng muloh, hai deh jeuet. Tapi surah, nyoe agama bék inan. Ha, beuna gurée jih. Ha, ka, ka? Wa qala fi ayatin ukhra, neukheun ya Allah dalam ayat nyang laén, "Wa huwallazi ja'ala lakum an-nujuma," dan Dianya Allah itulah allazi yang menjadi ia bagi kamu akan bintang-bintang, "litahtadu biha fi dzulumatil barri wal bahri," supaya terpetunjuklah engkau dengannya bintang dalam kegelapan di laut, di darat dan di laut. Ata lôn peugah tanyoe. Neupeugah bintang nyan. Ureuëng nyan muphom, geutanyoe pane na muphom. Geutanyoe hana muphom. Ha? Geutanyoe fajar kazib hana taturi. Nyoe kah? Meunyo hana taturi. Nyan ka. Wa qala Umar bin Khattab, neukheun lé Umar bin Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, "Ta'allama minan nujum miqdara ma ta'rifuna bihi amra qiblatikum." Ha, meurunoe olehmu daripada ilmu nujum akan kadar ma yang engkau kenal dengan nya ma akan urusan kiblat kamu. Ya, ék na tameurunoe ilmu nujum. Ék tatu'oh kiban kiblat geutanyoe. Ék na cara kiblat geutanyoe nyang paih. Nyan ngon ilmu nujum. Ya, kah? "Wa ta'allamu minal insabi ma tasiluna bihi arhamikum." Dan meurunoe lé gata daripada ilmu nasab. Eh? Akan ma yang sampailah engkau dengannya ma akan, peue nyan? Karabat kamu. Ilmu nasab. Payah tameurunoe cit. Untuk nyang tatu'oh, nyang tatusoe, nyang tateupeue nyan cara bukon. Nyan na ilmu. Peue taroh lam kitab nanti nyan. Ureuëng nyang hubong-hubong sa, qaif. Eh? Qaif. Qaif nyan ureuëng-ureuëng hubong bansa, geu-eu jaroe geutanyoe. Geu-eu. Oh, nyoe, iron saboh darah nyoe. Hana tes DNA. Nyan lam kitab aku peugah na qaif, nyang teuka karab tamat kitab fikih kah? Bak padub, bak peue nyan? Na teuntang qaif. Hah? Bak jinayat nah. Ha, na qaif. Jadi nyoe cerita lom. Awai, binéh Syihab lôn jak u Meukah. Ayah Tudin. Dudoe geujak ayah Nek Hamid, ayah Humam. Ayah Um Farhan nyan. Ya kan? Geujak gobnyan u Makkah. Geuéh lam Masjidil Haram dua ngon adoe geuh Teungku Syihab. Geutôb droe geuh, nyang na leumah gaki. Hah? Geutôb mandum teutôb, nyang na leumah gaki. Na trok ka éh, ija ié bak tapak gaki. Hadza wa hadza wahid. Geuthèe mandua geuthèe ndai kheun lé Waqif. Hadza wa hadza wahid. Nyoe ngon nyoe saboh. Nah. Meurunoe ileumèe. Eh? Nyan kan melalui, ya, ilôn baik bami. Ayah Bran nyan melalui tajriban, eh? Meuulang-ulang, meuulang-ulang nyang teuh. Nyang kaif kheun. Dan meurunoe tanyoe nyang teuh hubong bansa. Iga ieu mantong kai teu'oh, kai teupeue. Ha, kan? Tapak ikalon hana muka, mungkin meunyoe wajah na laén bacut. Ha? Nyoe tapak ikalon. Tapi nyan. Ha, jeuet tameurunoe pih ileumèe nasab nyoe. Oh, beutaturi syarat mantong. Wa ruwiya anin Nabi alaihi salam annahu naha anil munadharah fin nujumi. Anil munadharah. Dan diriwayatkan daripada Nabi alaihi salam, bahwa sungguhnya Nabi telah melarang, ya Nabi, daripada munadharah, dalam pada ilmu nujum. Bèk that tameudalami untuk peugah, meudawa, munadharah. Eh? Mendalami, berlomba-lomba untuk dalam, apa, dalam ilmu perbintangan. Bèk. Wa qala Abdullah bin Abbas li Maimun ibnil Mihran, "La tattabi' ilman nujum, fa innahu yuaddu ila sihri wal kahanah." Bèk gata ikot akan ilmu nujum, maka bahsungguhnya meunyoe brat taikot ilmu nujum, mengantar ia akan kamu kepada sihir dan kahin. Meunyoe brat that tapatéh. Bèk that, bèk that habéh-habéh, bacut-bacut mantong. Urusan kiblat. Ada ya eu bintang nyang biasa takeuneuk meukawen, ladôm ureueng meunoe. Ka, meunurot ilmu nujum, iron dua neugot ngon jih. Ha? Tapi, ngon yah tuan hampa. Nyan hana meurumpok lé dara barô nyoe. Ci neueu bintang lôn jak ngon sian. Oh, nyang cocok. Ngon mak kiban, ngon mak paké. Ngon yah, ngon yah göt. Tajak keudeh kiban. Ngon yah paké, ngon mak, sideueng ngon kak. Nyan hana meurumpok meukawen dia meunyoe lagèe nyan cara mita. Eh? Hana meurumpok. Idéh peue peureulèe ngon peurumoh, peue peureulèe ngon keuluwarga. Ya, jadi, bèk habéh-habéh that. Eh? Silapéh mantong meunan. Ha, silapéh mantong. Ka jeuet. Nyang ubé buet ni pane istikharah. Istikharah. Beubeutôi-beutôi istikharah. Ya, inan lahé göt ngon hana göt istikharah. Bèk tatanyong bak ureueng. Maka ilôn konsultasi ngon lôn, hana lôn. Jawaban ringkas. Lôn musyawarah ngon mak ku pih. Musyawarah ngon ata droe, ngon droe kiban, ka jeuet. Nyoe bak droe ka jeuet, ka beureh. Nyoe droe han bèk. Hah? Nyoe. Ilôn hana tem, ureueng-ureueng meukawen bèk. Hai. Nyang peue doa sagai bak lôn, mudah-mudahan beujroh. Eh? Beujroh. Ha. Nyang 12 paih, ilôn lagèe naseuhat humam keu lôn, meunan naseuhat peukawinan mita dara barô gob. Ha. Gata ka trok masa meukawen keu humam. Bèk tameukawen ngon aneuk miet, ngon sarjana tameukawen. Hah? Ureueng ka sarjana. Bèk ureueng Unsyiah tameukawen. Ngon ureueng IAIN. Nyang leubeh gèt ureueng inong gata ureueng dayah. Bacut-bacut. Nyang 12 paih ureueng inong gata ureueng dayah. Dum gobnyan nyang alumni Amerika lagèe nyan naseuhat keu lôn. Berarti lôn keu ureueng laén lagèe nyan cit. Berarti meunyoe tanyoe dayah pih kon ureueng dayah, berarti hana meutuwah dayah.